Eriod wedi gofyn y cwestiwn beth yw Menter Iaith. Rhwydwaith o grwpiau cymunedol yw'r Menter Iaith, sy'n gweithio at gynyddu a chryfhau'r defnydd o Gymraeg yn ein cymunedau. Mae 220 Menter Iaith wahanol sy'n gweithio gyda dros 130,000 o bobl dros Gymru yn ein hardaloedd lleol. Mae pob un yn wahanol yn gwasanaethu ar gyfer anghenion penodol eu hardalodd. Gyda dros 4,700 o weithgareddau'r flwyddyn, o wyliau neu glybiau gofal plant i sesiynau ymwybyddiaeth iaith, mae'r Menter Iaith yn cefnogi pobl o bob oed ac ym mhob cam o fywyd. Gan gyfeirio at wasanaethau Cymraeg defnyddiol, mae'ch Menter Iaith yn siop un stop ar gyfer yr iaith, yn ei hannog i fyw, dysgu a mwynhau yn Gymraeg. Mae'r Menter Iaith i bawb. I ganfod eich Menter Iaith leol, ewch i mentraiaith.cymru.